Per Carnaval, lo monde se mascava. Se mascava, me pareis que ba fasián seriosament, autres còps, pel Carnaval, e cantavan: «Adiu, paure Carnaval, tu te'n vas e ieu demòri per manjar la sopa a l'òli.» Aquò voliá dire que abans fasián la fèsta, abans, mès après lo Carnaval, caliá manjar la sopa a l'òli. Alòrs èra, caliá mèmes lavar l'ola que òm fasiá la sopa perque i agèsse pas tròp de grais. Ah oui, devián manjar fòrça castanhas en aquel moment, se i n'aviá. E oui, e alara mème se caliá pas, se se maridavan pel Carnaval, e ben, montavan la nòvia sus un ase. E fasián coma un cortège e promenavan la nòvia sus un ase. Talament que ieu aviái una tanta, e ben, l'avián promenada sus l'ase, mès se fasiá aquò pas michantament, èra puslèu per s'amusar, alòrs tota la junessa se reünissián e montavan la nòvia sus l'ase. Ma foi, fasiá passar un moment.